la première étape de l'installation de Piwik consiste à télécharger le logiciel sur le site de l'éditeur. Donc rendez-vous sur piwik.org et dans la barre latérale, vous cliquez directement sur Download. Donc là, vous cliquez sur le bouton, vous téléchargez le logiciel. Donc il pèse 18 mégas, ce qui est assez léger. Donc une fois que vous avez téléchargé le logiciel, vous le récupérez et vous démarrez votre serveur local. Le serveur local, du coup, si vous avez WAMP, le dossier dans lequel il faudra extraire l'archive, c'est le dossier 3W. Si vous avez un Mac, ce sera le dossier htdocs. Donc moi j'utilise WAMP, donc j'ai un dossier 3W, dans lequel vous prenez l'archive et vous l'extrayez directement pour créer un petit dossier qui s'appelle Piwik, dans lequel vous aurez tous les fichiers d'installation. Donc une fois que ça c'est fait, vous retournez sur votre navigateur et directement vous allez sur localhost. Donc là vous pouvez voir directement il y a le dossier Piwik qu'on a mis et on va créer la base de données. Donc, pour créer la base de données, il faut aller dans l'éditeur de base de données qui s'appelle phpMyAdmin et pour y aller il suffit de taper /phpMyAdmin. Donc voilà, là il vous demande pour la première fois de vous connecter. Donc comme vous n'avez aucune idée des identifiants, sur un PC c'est root, il n'y a pas de mot de passe. Sur un Mac ça va être root avec mot de passe root. Et sur Linux ça va être les identifiants et le mot de passe que vous avez défini. Donc vous vous connectez et vous créez une base de données. Donc il n'y a rien de plus simple, il suffit de cliquer sur nouvelle base de données. Et là pour simplifier les choses, en nom de base de données vous allez juste marquer Piwik. Une fois que ça c'est fait, vous cliquez sur créer et votre base de données est créée. Pour la suite, ce sera dans la prochaine vidéo.